Tuma nòmber di nos Kristu. Kantika kuater shete kuater. E ta duna nos alegria i tambe mas amor. Nos tur kantando. Tuma nòmber di nos Kristu den tristesa i dolor. L'e duna bo alegria, l'e duna bo mas amor. E nòmber bon, nòmber bon, oh ki bon. Alegria pa nos tur, nòmber bon, oh ki bon. Esperansa di nos tur. Tuma nomber di nos Cristo pa escudo fo'i pica. Si bo ta sinti tentacion, yam'e den bo oracion. Nomber bon, oh ki bon, alegria pa nos tur. Nomber bon, oh ki bon, esperansa di nos tur. Laga mi tene bo canta. Hesus. E nòmber tan stimá. E ta duna nos goso. I nos boka ta kanta awenochi. Kiko nos ta kanta? Nòmber bon, oh ki bon. Alegria pa nos tur. Nòmber bon, oh ki bon. Esperansa di nos tur. Baha na Hesus su nomber. Nos ta ban coronele. Pa henter eternidad. E nomber bon. Oh ki bon alegria pa nos tur, nomber bon, oh ki bon, esperansa di nos tur. E úniko nòmber ku a wòrdu duná pa salbashon, e nòmber di nos Señor Jesucristo. Dios bendishoná bo e nochi. Nos ta resa, Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifikado pa semper, o Señor. Grandi bo ta i bendishoná sea ta bo nòmber. O Señor, nos ta gradisí bo inmensamente kon bo por a kana ku nos den e promé parti di e siman aki, Señor. Nos ta gradisí bo para kada un bia ku nos por a mira bo man move den nos bida, o Señor. Nos ta gradisí bo siguramente pa bida i salú ku asina nos por ta disfrutando di dje. Nos ta gradisí bo, Señor, ku bo por ta huntu ku nos famianan i ta permití nos di disfrutá di nan tambe, Señor. O Señor, awe nochi nos ta bini na bo kas santu pa alabá bo, pa adorá bo, Señor. Ta p'esei nos ta pidi ku bo Spiritu Santu por ta meimei di nos kada unu manera bo a primintí, o Señor. Kaminda dos òf tres reuní nan bo presensia lo ta, ta p'esei nos tin e sigur ku abo, Señor, su presensia lo ta di e kas aki awe nochi. Mi ta pidi ku asina bo por bo Spiritu Santu por ta huntu ku pastor mientras tantu e ta bai kompartí ku nos e Palabra di bida, o Señor. Laga ku asina bo Spiritu Santu por gui'ele ku tur palabra ku e papia, o Señor, por ta palabranan ku ta duna nos kurashi i duna nos bida. Guia e programa di awe nochi. Esaki ta mi orashon den nòmber Kristu Hesus. Amen. Nos kier a recorda bo pa bo por tene nos iglesia den oracion. Nos iglesia, nos lidernan, nos miembronan den oracion mientras tanto cu nos ta pasando den e parti di nombramentu. Nos tin mester di Señor su guiansa. Nos mester e Señor su Spiritu Santu pa papia na kada miembro, pa asina mientras tantu Señor ta guia e iglesia aki por sigui Señor su guiansa. Ta p'esei mi ta pidi ku kada persona, mientras tantu bo ta hasi orashon diariamente, hasi un orashon èkstra pa nos iglesia. I sabat awor tambe nos a spera kada persona, si tin un persona ku bo no a mira awe nochi, app-e, yam'ele, kumind'é i rekord'é ku sabat awor nos ta ward'ele. Sin nada mas, nos kier a bai pasa mesora pa nos pastor, mientras tanto e ta bai kompartí ku nos e palabra di Dios. Famia bo nochi. Kon a bai awe? Awel si, kon ta ke kalor? Mira ya. Un par di hende ta traha den airco henter dia, nan ta wori. Dios yuda nos. Nos ta, anto ainda september no yega. Amen. Wanta duru. Mi ta kòrda mi tabata, ah, bo a pone kaba Angelo Great. Bo ta fast. Mi tabata na Chicago. A bai traha na Chicago anto na Chicago ta hasi friu anto diripiente asina aki un kalor ta dal. Awel e hendenan tabata ta tin un par di toren asina aki kaminda brandweer ta habri pa awel e hendenan ta habri e kos ei hinka un palu den dje sa ta dos pa seis of ta kon hinka e palu den dje di modo ku ora e awa ta sali e ta sali manera un stali duch anto e outonan ta pasa bou asina aki. Ku bendishon di gobièrnu nan tabata hasi esei. Pero apesar di tur kos, nos por sinti kalor, pero e bendishon di nos ta ku tin bientu. M'a eksperensiá un Hulanda kalor pero sin bientu. Bo sa kiko e ta? Benauwd. Bon, nos ta ei awenochi, anto nos ta ban siña poko i manera m'a bisa semper kada kada mensahe ku mi trese, no wak e komo un mensahe, wak e komo algu di edukashon mas ariba, ya bo no ta bini iglesia por nada. Nos a kanta un kantika, O ki amigu ta nos Kristu! Anto e ta kita nos dolor, e ta kita nos tristesa, e ta duna nos balor. Iglesia Adventista tin bintiocho creencia. Den e bintiocho creencianan ei, e creencia number sinku, cu ta algu di loke m'a papia sabat pasá, di e asuntu di Spiritu Santu. Anto e creencia Adventista ta bisa cu nos ta kere cu Dios e mes ta e Spiritu Santu. Bo ta ku mi? Anto Dios e Spiritu Eterno ta desempeñá un parti aktivo ku e Tata i e Yu den kreashon. Bo ta ei? Anto den enkarnashon i den redenshon, El a inspirá outornan di Skrituranan, e Beibel, anto e ta infundá poder na e bida di Kristu. Interesante ta ku miéntras e Spiritu Santu ta obra den nos bida, un ta algu ku bo ta mira, ta algu ku segun bo tin un relashon ku bo Dios, ta manera ora ku bo a drei lora den un hanchi, anto bo ta bisa, Dikon a lora aki den? Anto logá ta Spiritu Santu a guiá bo di e forma ei. E Spiritu Santu tambe e ta atraé i kombensí sernan humano i ta renobá esnan ku ta respondé a ta palabra i ta transformá nan na kiko? Na e imágen di Dios. Mandá di e Tata i e Yu pa ta aki pa ta pa semper ku su yunan. Anto akinan mi kere yega, pa duna don spiritual na e iglesia. Awor ki nos ta bai tin nombramentu, manera nos a bisa, sabat awor, Brother Jeff, un di nos ansianonan a bisa ku e ta bai presentá esei na iglesia pa nos por kuminsá nombra. Interesante ta, kisas pa afekto di esnan ku no sa, e nombramentu tin ta maka un hopi ku no ta pasobra e hende no a traha bon, anto nos ta nombra un otro. Periodikamente nos ta hasiele kada dos aña, tin hende ta bai un aña, tin iglesia ta bai un aña, pero e intencion ta pa nun hende no bira doño. Bo ta ei? Anto tin tin e tendencia di gusta un puesto, anto mi ta harma einanan, anto mi ta kita nunca mas. Mientras mi ta einan dos aña, ta pa mi siña otro tuma e batuta over. Bo ta ku mi? Anto asina nos iglesia democraticamente ta funciona. Bon, anto e Spiritu Santo ta duna donnan spiritual na e iglesia, ata palabra atrobe, pa capacita nan y duna testimonio na Cristo su fabor. Wak awo, den armonia cu e Bijbel y ta guia nan na tur e bèrdat. Creencia Adventista, página seis shete ta papia djesei. Próximo. Hopi aña pasá, hopi aña na 2016, nos a siña sinku komponente Importante. Anto e komponentenan aki prinsipal tabata pa di e plan Señor transforma mi. Despues di Señor transforma mi a bira I will go, ku nos ta ban sigui kuné te 2025. Pa nos por ripará kon iglesia ta funshoná, ke men iglesia mundial ta reuní kada sinku aña atrobe. Anto segun e ta reuní kada sinku aña, e ta tira un proposicion den e hunta caminda den e reunion ei nan ta bisa, Bon, e titulo general lo bai ta esaki. Anto awor aki nos tin I Will Go. Interesante ta e parti di transforma i biba, explora i siña, Konektá i kompartí, proklamá i kosechá, konservá i forma disipel huntu nos ta wòrdu transformá pa hiba e mensahe di Señor dilanti. E mensahe di Señor no ta asuntu ku e iglesia aki ta kompetí ku e iglesia na Oloshi òf e iglesia aki ta kompetí ku esun na Na Fuik of e iglesia ki ta kompetí, e idea ta nos ta prediká i siña di e Beibel. Nada di kompetensia, simplemente pa wòrdu transformá pa bida eterno. Ta p'esei, Nos mishon komo iglesia, Yuda kada miembro di iglesia prediká e mensahe di tres angel ku amor, komprenshon, rèspèt, unidat, integridat, ekselensia, rekonosimentu, kompromiso i, kiko mas? Konsagrashon. E parti konsagrashon i kompromiso ta hopi importante den tur e parti aki. Dikon? Mi por tin e amor, e kompresion, e rèspèt, pero mi mester tin e kompromiso ku mi no ta sigui hende, sino mi ta sigui Kristu Hesus. Anto miéntras nos ta sigui Kristu Hesus, nos ta ban dilanti. Ban pa e próksimo. Ta p'esei, Pablo, ora el a skibi un karta na Timoteo, anto interesante ta. kon na den Filipensesnan unu, nuebe te diesun, anto ora bo lesa for di e promé versíkulo, kaminda Pablo ta skibi un karta na su amigu i kompañero Timoteo. Anto e ta bisa, Mi ta sita dis e nuebe bai abou. Kaminda ta bisa, I esaki ta mi oracion, cu boso amor por abundá mas i mas ainda den conocimentu berdadero i cu tur discernimientu. Versículo dies, Pa boso por aprobá e kosnan ku ta ekselente, pa ta sinsero, sin kulpa, te na e dia di Kristu. Versíkulo diesun, Siendo yená ku e fruta di hustisia ku ta bin dor di Hesukristu, pa e gloria i alabansa di Dios. Akinan den e tekst aki m'a saka sink shete punto importante ku mi mester tene kuenta kuné den mi karakter, den mi oracion. E ta shete puntonan esensial pa un karakter di e kristian ku ta rumbo den transformacion, direccion pa shelu. Awor tin ora bo ta bo ta sinta wak, bo ta bisa, Ey, mi ke wordo transforma, pero e asunto no ta transforma pa keda biba akinan. Hallo? Un ta asuntu di traha fundeshi akinan pasobra ta aki nos ta i keda. E asuntu ta transforma direccion pa shelu. Anto den e tekst ke men loke m'a saka a te den e tekst aki, a te den e punto aki. Den e tekst tin e puntonan aki. Pa nos amor ta abundante, esei ta unu. Pa nos por tin konosementu berdadero i konosé e diferensia. Anto hopi biaha nos por brua den e kosnan kasi bon ku bon. Pero ora mi yega den asuntu di Cristo Hesus, ora mi yega den asuntu di iglesia, di traha pa Dios, casi e tin cu bira excelente. Semper ora mi yega kinan mi ta corda, nan ta bisa ora bo ta siña pa piloot, nan ta bisa tin weganan cu nunca bo por haci. komo piloot. Anto, bo por maginá un piloot hasi un wega, mira, saka bo kabé pafó wak kon e motor ta na kandela. Anto, tin weganan ku nunka bo por hasi, tin palabranan ku nunka bo por papia. Nan ta bisa asta ku tin un rosario di e avion ku ta kayendo. Mi sa kua piloot ke avion kayendo ta bay wòri lesa ningun rosario pa e hendenan ku ta den ansha ei. Mi ta kere ni nan ta tende. Anto tin kosnan ku konosé e diferensia. Den no tin kasi bèrdat. Sea tin bèrdat òf tin mintira. Anto e di tres punto ta pa nos por aprobá e kosnan ekselente, ta palabra. Anto e kosnan ekselente den mi kas, laga nos pone e aprobacion cu ey tene cuenta pa e fishidel no keda abri. Pero e keda na un script, djaleu bo ta mir'el e cera, pero e ta abri. Anto, ora e ta abrí, ke ta pasa kuné? E kosnan paden no ta fria. Ke men, tin detayenan ku nan mester ta zuiver 100% ekselente pa Dios. Ta p'esei ta rekomendá ora bo ta hasi algu pa Dios, ta great pa bo. train promé. No sei? Ta bon pa bo praktiká promé. Anto mi ta kòrda den iglesia aki ta tin un famoso programa e kantamentu den baño ei. Boso ta kòrda ku ei? Anto e kantamentu den baño tabata tin treimentu pa e sali bon. Sierto? Hopi biaha trata di kanta den baño lo ta un bendishon pa bo. Pasobra mi no mira nuende kanta yora. Sí? Ta un bendishon pa bo kanta den baño. Mi ta sigui. Pablo ta sigui bisa den e tekst aya, Pa bo por ta sinsero. Anto sinseridat ku otro, pa ku otro, deal ku otro den e sinseridat ei ta hopi importante ora nos ta atendé ku Dios i ku nos próhimo. Pa nos por ta sin kulpa. Anto bo ta bisa, E, e, pastor, sin kulpa? Ta ken lo ta na e punto ei? Ta p'esei e punto ta transformando bayendo shelu. Trata tur dia di ta mehor. Trata tur dia di ta mas mehor ku bo partner, ku bo famia, ku bo hendenan rondó di bo. Dikon? Pasobra kada dia di nobo nos ta rumbo pa transformacion, nos no por keda mesun cos. Bo ta lanta mainta, Dios a bendiciona bo, bo no por ta mesun cos ora solo baha. Tin progreso, mester tin progreso. Manera nan ta bisa, ora bo bai cobra, Bo no mester tin bèrgwensa di kobra pasobra b'a trapa bo sèn. Sí? Awor tin bia nos a hasi flo ku nos tin mag di hasi flo tin bia, pero no hasi flo ku ora solo ta baha anto Dios ta kobra bo e bida anto e ta bisa, Bon, mi yu kiko b'a hasi pa mi awe? Kon ba biba e bida awe? Anto esun di seis, pa nos ta yená ku e fruta di hustisia ku ta bin dor di Hesus. Anto e di shete, pa nos karakter ta pa e gloria i alabansa di Dios. Esaki, e shete puntonan ei, ta Filipenses, versíkulo nuebe. Te Djesun. Wak ku e ta? E esensial di nos karakter. Awor, karakter, nan ta bisa bo por tin hopi título, hopi CV, hopi diploma, èkstra eksperensia, pero karakter Te kos ku ta habri e porta pa bo. Bo ta ku mi? Sin karakter bo no ta pasa niun kaminda. Awor, kada un di nos tin un karakter diferente. Bon? Pero nos mester siña deal ku otro. Siña biba ku otro. Anto wak kon Yòb, e karakter di Yòb tabata ta. Ban wak akinan. Den Yòb 31, bo ta haña kaminda e amigunan di Yòb a komentá entre nan, no? Yòb tabata sufri pasobra el a hasi malu. Pero e diálogo entre Dios i Satanas no tabata asina. Ken Yòb tabata ta? Wou, e ta yega un tiki mas leu atrobe. Yòb tabata amigu di Dios. Awe bo por sinta bisa ku Dios ta bo amigu? Mi tin gana di yega einan, mi tambe. Mi Dios, mi amigu, anto un amigu di konfiansa. Bo ta kòrda e promé kantika ku nos a kanta? O, ki amigu ta nos Kristu. A? Anto, Jòb unu ocho ta bisa, I Señor a bisa Satanas, Maginá bo, un diálogo den defensa pa Jòb! Pa bo mira kon grandi Jòb tabata ta pa Señor. Bo a konsiderá mi sirbidó Jòb? Pasobra no tin ningun hende manera e riba tera. Wow! Un hende kon? Ata e palabra, perfekto i kiko? Mira, ora nan tin ku atendé den negoshi, na trabou, na skol, Dis pasobra e hende ei ta lesa Beibel, e hendenan ta asumí ku e hende ku ta lesa Beibel ei e ta rekto anto perfekto. Mi sa ku bo ta sintié. Tin ora nan ta bisa bo, nan ta ferwagt esei di bo. Nan ta ferwagt ku e hende ku ta lesa Beibel ta un bon hende. Nan ta ferwagt ku e hende ku ta lesa Beibel ta un hende ku no ta papia palabra malu. Nan ta ferwagt ku e hende ku ta lesa Beibel ta un hende ku ta atendé ku otro na un manera sano. Dios yuda nos. Anto ora bo sinta wak. Perfecto, recto y e cos importante, un hende cu tin miedo di Dios. Miedo? Respet di Dios. Anto e respet di Dios, ora mi yega iglesia, Mi a yega den su presencia. Ora mi a yega iglesia, mi a yega pa adora e amigu ei cu a yuda mi te aki cu e tin mi na bida. Gloria na Dios. Anto e ta bisa, Perfecto, recto, cu ta teme Dios, y kico mas? Y cu ta aparta su mes for di maldad. Kier men, e hendenan ta asumi, sin wak ningun Bijbel, basta ke sa cu ta bay un misa, un iglesia, Nan ta ferwagt ku e hende ei no ta tuma parti den maldat. Awe nos tabata na Forti, Fort Kerk. Anto den kuadro ku mayan ta dia di Tula nan ta bisa. Anto Pastor Kook ku a skibi e buki Duna Shon Grandi Su Balor. Anto e rei Pastor Kook a bai bai prediká einan na Fort Kerk ku gobernantenan sintá anto ku guvernor tambe sintá einan. Anto el a hasi un remarke ku mi ta ripití akinan. 90% di hende na Kòrsou ku bo puntra nan, nan ta religioso. Solamente 10% di e hendenan ei ku nan a hasi e senso, nan ta bai tin un senso atrobe, solamente 10% ta bisa ku nan ta den niun religion. Por ta esnan ku nan tin skibí na porta, No bin mi kas, mi ta nun religion. Mi sa ku nan ta skibi e koi, pero pero 10%. Ke men, nos ta biba den un pueblo religioso. Kier men, bo por bisa mi ta 10% di e 10% di hendenan ta atraká, hòrta outo? Ah? Ta nan tin problema racional cu cu famia, cu nan ta bringa cu otro, cu tal, ta 10% so ta haci koe. Anto no ta asuntu di bay iglesia. Ta asuntu di bo relacion cu Dios. Pasobra Bijbel hopi hende por les'é na nan manera. Mi ta maginá tin ta les'é asta kab'é abou. Pero interesante ta cu biba e Bijbel ta nificá hinteramente un otro cos di loke mi ke ta. Anto no laga, nan ta bisa, Yu Kòrsou, yu Kòrsou, anto nos ta hendenan di tur rasa ku ta akumulá kinanan pa bienestar di otro, anto nos ta hendenan ku ta duna posada na tur hende, nos ta bon hende den e forma ei. Pero miéntras ku nos ta bon hende, wak pa abo ta bon. Stop di generalisá ku nos ta bon hende. Ami ke ta bon. Pasobra ami ta bai shelu. Ami ke yega shelu. Interesante ta ku e perfekshon, e rektitut, e temor di Dios huntu ta pone pone mi den e malchi ku mi outomátikamente, no hende no ta pusha mi, pero outomátikamente mi ta apartá mi mes for di maldat. Nos ta ei? Anto, miéntras mi ta apartá mi mes for di maldat, e transformacion ta cuminsá den mi, pa mi por pas'é over na otro persona. Dios yuda nos. Nos ta un un pueblo special, un pueblo ku tin ku biba i ta biba pa warda binida di Kristu Hesus. Dios yuda nos pa kada biaha nos por triunfá den loke nos ta kere, den loke nos ta prediká. Ban p'e próksimo, bròder. Ora mi wak bon den e parti introdukshon, bo ta haña kaminda den Yòb unu mas ariba e ta bisa, I Señor a bisa Satanas, Bo a konsiderá Yòb pasobra t'e mesun kos, tòg? Ban p'e otro. Ah, sí, ei, einan mi tata, sorry. No komprondé, kòrda bon, Yòb tabata bon hende, pero tòg el a haña sufrimentu. Awor, e sufrimentu hopi biaha ta pa motibu di piká. Un ta pasobra bo a biba bon, anto murimentu no ta pa bo. Mi sa ku rumannan ta komprendé mi. Anto tin bia mas kristian bo ta, parse ku ta mas prueba bo ta haña. Mas serka Dios bo ta, parse ku ta mas prueba bo ta haña. Pero skucha mi, e pruebanan ku bo ta haña ei ta yega un dia ku Señor ta pasa bo over di nan. Dikon? Ta manera e oro, e mester bai den e kandela pa e por sali ku su balor. I kada unu di nos tin nos balor spesial. Dios yuda nos. Ban p'e próksimo. Ta p'esei, e buki di Yòb por ta nos no sa òf nos sa pero dis pa refreská e memoria, e bukinan di Yòb, Proverbio, Eklesiastes, e bukinan aki ku ta pertenesé na e bukinan sapiensal, ku ta bukinan di sabiduria. Oké? Di Testament Bieu. Sa yega tende esei? E buki aki, ke men bukinan aki, bukinan ku ta konta di un hòmber hustu ku ta ku a sufri apesar di su integridat i lealtat na Dios. Ta p'esei su kasá a yega di bis'ele algu skèrpi. Manera tur hende muhénan tin e skèrpi heit ei den nan lenga. Ah? Ki ta e kos skèrpi ku el a bis'é? Wow! Ma, kòrda bon. su kasá, ke men e sa su relacion ku su Dios, ku su amigu. Maldishoná e amigu ei, bo muri numa. Bo sa unda nos ta einan? Kier men, perdiendo tur speransa, poniendo tur salbeta den ring. Bataya perdí. Pero na mi bisa bo, ora bo kere ku bo a pèrdè bataya, Señor a gan'é kaba. Ban biba pa Señor. Pone bo pruebanan na pia di Señor. Próksimo. E buki di e bukinan sapiensal ta bukinan di sabiduria, manera mi a bisa awor ei, nan ta seis buki. Job, Salmo, Proverbio, Eklesiastes, Buki di Sabiduria i Kantar di Kantares. E buki Sabiduria ta e buki ku bo ta haña den e e Beibelnan, no e Beibel di, nan tin un palabra p'e, bo sa? Mi ke bisa Beibel Katóliko, pero nan tin. San bosan sa tin un par di buki ku no ta parse den Beibel. Kiame, brother? Ablief? No, esei ta esun koriente. Ai, mi ta tin apókrifo atele. Danki, danki. Bon, e bukinan apókrifo. Ban p'e próksimo. Job 31 e ora ei, kapítulo 31 ta konkluí ku e diskurso di Job. Ora bo wak Job kompletu 31, e e 31 kompletu, e ta papia di su bida. E ta uit su mes. Anto tin kaminda den bida, no? Mira, yega kanti laman, kuminsá uit bo mes ku Señor, laga nan kere ta hende loko bo ta. Papia ku e olanan. Ah? Papia ku Señor, uit bo mes. Nan ta bisa e mihó kantante ta esun ku ta para kanta kontra bientu. Anto ke men kantu di laman. Bo ta train kanta, mi sa ku ta un kos bèrdat e koi ta, pero e tin e tin su lógika den dje. Nan ta bisa pa habri bo pulmonnan, anto bo tin bo ta tin hende ta kanta pero nan ta grita. Eigenlijk bo no tin ku grita, bo tin ku kanta. Gritamentu ta otro kos. Ok? Anto e ta bisa den kapítulo 31, e ta konkluí e diskurso, no? Kaminda e ta bisa, Mira, Yòb no a sinta blòf, broma, anto defendé su mes. Les'é bo ta wak. E ta resumí den prinsipionan ku ta guia su kondukta privá. Anto bo sa unda bo kondukta ta konta mas pa Kristu Hesus? No den iglesia, den privasidat. Ken bo ta ora no hende no ta mira? Wow! Unda bo ta ora niun hende no ta mira? Anto pa bo haña visa ke kosnan ei, nan tin un kos ku nan ta parti ku yama tarheta di bon kondukta. Sa bo sa yega tende di dje. Anto e tarheta di bon kondukta ei, bo no mester a bai prizòn, bo no mester ta tin problema ku outoridat, nada dje kosnan ei. E kosnan ei ta públiko! Great! Bo ta haña un sertifikado di bon kondukta. Pero ke tal ora bo ta bo so? Kiko ba hasi, kiko bo ta hasi Ora bo ta bo so, anto na mi bisa bo, ora bo ta bo so, trata lo máximo posibel di komuniká bo so ku bo Dios. Papia bèrdat. Awor si. Interesante bo punto. Anto ta p'esei ta resumí. e prinsipionan ku ta guia su kondukta privá. Anto e kondukta privá ei, manera mi angel a bisa, papia bèrdat ta un di nan, atendé ku e bèrdat ta otro, biba e bèrdat ta otro. Danki, angel. Anto mi ke bisa, Rumannan, nos kada un tin un karakter, pero den bo privasidat dediká bo bida na Kristu Hesus. Pa terminá e ora ei, tin klase maestronan di ku mi, e ta resumí e normanan di étika ku ta goberná su bida. Kua ta e normanan di étika ku ta goberná bo bida? E nor, un dje normanan di étika ku mi tin ku atendé ku Dios ta, manera mi mira e solo baha, mi sa ku saba ta kuminsá. Mi por faya un bia. Ke sol ei ba, anto mi ta den mangusá ainda. Kotei? Nan di e sol a ta ba muchu trempan, kesei nan, mi ta den mangusá ainda. Pero plania bo bida pa den privá bo haña e bendishon pa mundu por mira ku e hende ei ta sigui Kristu Hesus. Bo por faya, pero bo tin ku pidi pordon i kuminsá di nobo. I manera nan ta bisa, e buriku un ta dal su pia do bia na mesun pieda. Kier men, si bia pasá bo a faya ke solo, wak bo otro siman bo un fay'é. Manera ku manera bo a bisa sabat pasá, hopi biaha nos ta kore p'e Santa Sena. Pero te Santa Cena ta nos inventario pa wak kiko pa drecha pa sigui dilanti pasobra e bida no ta di nos. Dios yuda nos. I ku kada dia di nobo mi ta keda te akinan. Kada dia di nobo nos por biba pa e Dios ku tin nos na bida. Señor a bisa nos i e ta wòrdu kantá ku hopi jeitu, Un bon amigu mi a haña. O ki amigu ta mi Kristu! Tur kos pa mi ta Kristu Hesus. Bo ta kòrda e kantika ei? Tur kos pa mi ta mi Kristu. Ei? Nos por baha nos kabes. Hasi un oracion personal. Mi bida privá. No hende no ta mira. Mi oracion privá. No hende no ta tende. Mi actitud privá. No hende no sa di dje. Pero tene cuenta nos tin angel wardador. Ku ta guia nos. Laga nos hasi oracion personal silencioso. Ta lesa hasi oracion p'e awaceru, pero danki. Laga nos resa. Señor nos Dios, peticionnan a bay laira pa mehoramento di nos bida spiritual. Awe nochi, danki pa trece nos aki dieseis di augustus 2023. Danki pa proteha nos, danki pa pone pan riba nos mesa, danki pa tin nos ku bida i salud. Danki p'e dak riba nos kabes. Danki Señor pa e hermandat ku kada dia nos por biba dependiendo di Cristo Hesus. Awe nochi nos ke pidi Bo pordon pa nos faltanan. Job, un gran amigu di Dios, a pasa den su problema. Hopi biaha pa deboto ku nos por ta, problema, difikultat, tristesa por bati na nos porta. Pero apesar di tur e kosnan aki, bo ta keda un bon Dios. Danki Señor pa biba den nos bida. Ku nos palabranan ku nos ta papia, ku nos bida ku nos ta biba, ku nos amor ku nos tin pa otro por tin bo aprobashon. Danki Señor pasobra kada dia di nobo bo tin nos den bo plan di man. Bo ta yuda nos den tur kos i apesar ku kada tristesa, difikultat, eksamennan di dòkter por presentá, nos tin e tendensia komo ser humano di kibra. Pero yuda nos kòrda riba loke bo a hasi pa Yòb, lo bo hasiel pa nos tambe. Señor, bendishoná e iglesia aki, bendishoná kada lider i yuda ku miéntras nos ta biba pa bo, nos por biba di akuerdo bo santu boluntat. Duna nos un felis anochi. Salba nos den bo Reino. Den e dushi nòmber di Kristu Hesus. Amen. Nos. Nos kanta. Nos ker gradisí pastor inmensamente ku pa e por a permití Dios us'el pa nos. Pa e por a permití Dios us'el pa asina trese e mensahe pa nos kada uno. Prome ku nos bai kantamentu tambe mi kier a puntra òf mi kier a duna e oportunidat pa trese testimonio di un persona ku Señor a hasi algu p'e i e kier a kompartí esaki ku otro rumannan. Tin un persona ku tin testimonio awenochi? Mi kier a konta un testimonio. Mi ta gradisí Señor pa e promesa ku El a hasi ku tur kos lo obra pa bon pa esnan ku ta stima Señor. Si mi konta bo kuantu bia kos a pasa mi, mi dici konta bo tin un lastu ku a pasa mi. Mi ta mi kier a tèst un trahadó nobo. Nos a papia ku tur kos ke mi trabou ke mester a hasi. Nos a papia di e pago ku tur kos. Nos a papia di delaster un kos kla pa e kuminsá djaluna trempan. Ma e pe djarason mi a kontesta. Ma e pe djabièrnè yam'é e kontestá mi. E kliente ta bisa mi si tur kos ta kla pa kuminsá djaluna. Si, tur kos ta kla pa kuminsá djaluna. Mi yama e meneer aki djabièrnè e no kontestá mi. Mi sabat nada ku trabou djadumingu trempan manda kos p'e niun kontesta. Djaluna meinta, seis ora i meinta, manda kos, nada. Bai n'e trabou, yega para n'e trabou, warda e kai ki mi hòmber por yega. E kliente a kana yega serka mi i bisa mi, Bo sa mi ke kambia kos tòg, mi ke kambia kos, mi ke hasi un otro tipo di trabou. Mi di ku Señor, Danki Dios e manera ki no a kohe telefòn. Pasobra si lo a bini lo mi ta tin ku pag'é, anto mi ta tin ku pag'é por nada, si lo a bini te na. Dus Señor ke tu bai ta hasi tur kos obra pa bon, maske ku na prinsipio e ta pone bo haña un tiki strès, pero Señor si sa kiko e tin pa bo. Tin otro persona ku tin un testimonio awenochi? Si. Mi hasi orashon, hasi orashon. Anto awor mi no por sali nunka, mi no tampoko, mi no por hasi nada, pero mi hasi orashon si. Anto Dios ta kontestá, Despues mi ta sinti poko poko e doló ta bai. Anto despues mi ta sinti bon manera nada no pasa, manera ta un milager. Anto mi ta gradisí Dios pasobra Dios ta e dòkter riba tur dòkter, e konosé e kurpa aki ta e kurpa di Spiritu Santu, anto e sana mi, anto mi ta duna Dios danki. Amen, amen. Danki na Dios ku ta kontestá ora ku nos yama riba dje. Tin mas persona ku tin un testimonio òf gradisimentu? Sí? Anto mi mes si no tin hende pa selebrá ku mi, pero m'a dòrmi kas tur kos, a pone mi dòrmi kas, anto m'a pone mei mei, m'a di un kos pa bolo. Anto e yu a di ku mi, Mama, bo ta dòrna tur kos no, pero no tin bolo, nos no kisa pa bolo. Ruman, nos sa, nos a keda mete den cielo, Dios a proveerá. Dios a proveerá. Despues un par di ratu, mi yu a bin bisa mi, un persona ta bin trese un bolo pa mi. Anto mi a prepará e ronchi pa e bolo. E bolo a bini. Amen. Ora nos tin fe, Señor ta proveé di bèrdat bèrdat. Tin mas persona ku tin ke gradisí Señor òf tin testimonio? No? Anto e si nos ta bai mesora pa e ora ei pa e kantika. Anjo, tin un mic mas? Si? Bo, Solange, bo ta corda con nos ta canta e cos aki? E cantica aki, Oh, ki amigo ta nos Cristo. Sí? Bon. Kisas ban pa e dos bankinan aki, anto akinan ta rospondé. Por? E por asina? Lanta para, lanta para un ratu, nos ta ban kant'é. Wak, tene un bista na e letranan di un manera spesial. Tene un bista na e letranan di un manera spesial. En bèrdat, hasi. Cristo Hesus bo amigu. Canta cu akinan? Bon. Ta nos. Lo e yuda nos pa semper, lo e ta pa semper fiel. Lo nos ta kuné den gloria, e ta nos Emanuel. Ora nos tin tentacionnan. Ora nos ta den dolor, laga nos tene kurashi i rodia den oracion. Cristo t'e mehor amigo, E ta sinti nos temor, Esa ora nos ta temor, L'e tende nos, Guarda bon, L'e tende nos oracion. Si bo tin tribulacion, den Hesus bo tin refugio, Biba tur den oracion. Si amigunan di mundu ta desprecia bo balor. Tene brasanan di Cristo, bo haña tur honor. Gloria na Dios. Mi ke bisa, Dios ta bon ku nos. Anto tin bia. Un hermana ku ta sinta aki na para aki nanan awor aki e ta kòrda e testimonio aki. Mi a kambia di direkshon di no bai kaminda mi sa bai semper. Loga mi a topa un ruman na bòrchi. Ora mi a bèk, mi tin e pasa un ruman di iglesia, na mi bèk wak donde e ta bai. Ora mi a bèk, e di ku mi, Pastor, Dios mes a manda bo. Sobrá ta historia. Anto wak pa kada dia bo por ta un bendishon pa otro. Nos mes tin hopi sèn. Nos mes tin sèn mes. Sèn ta koe mundu. Wak pa bo tin salud, anto wak pa bo ta un bendishon pa otro. Dios yuda nos. Laga nos resa. Señor nos Dios, danki pa loke Bo a hasi pa nos i loke Bo ta bai sigui hasi. Bendishoná nos bida, bendishoná hermana tambe ku a hasi un aña mas di bida. Sigui Bo bendishon'ele, sigui Bo bendishoná su kas. Danki Señor pa kada dia ku nos ta biba. Nos por biba pa bo. Bendishoná kada unu di nos akinan presente. Bo konosé nos pa nòmber. Mañan no ta di nos, pero nos kier pa bo protehá nos mañan i pa eternidat. Duna nos un felis anochi den e dushi nòmber di Kristu Hesus. Amen. Dios bendiciona nos. Danki pa tey. Reza pa mi, mi ta reza pa bo. Corda mi stima bosan. Bosan a keda ketu. Bosan stima mi, no? Ok, ta bon.